Moien, mäin Numm ass Boris, ech sinn de Grënner vun Sushiko Lëtzebuerg an an dësem Video erklären ech iech wat mer am Initiatioun Nummer eent maachen. Am Sushiko Initiatioun Nummer eent steet um Programm als éischt de Räis maachen, do kucke mer genau wéi dat funktionéiert a wat fir eng Produiten der braucht fir Sushi ze maachen. Dann gi mer iwwer op den éischten Sushi, dat heescht mer maachen als éischt e Maki, wou d'Alg baussen erëm ass, dann maache mer e California Roll, wou de Räis baussen erëm ass an dann maache mer Den Nigiri-Sushi, deen alleréischten Sushi dee jeemools existéiert huet, e bëssi méi schwéier. An zum Schluss vum Sushi-Cours kënnt der nach esou vill üben wéi der wëllt. An et ass zemools extrem wichteg dass der übt, well et ass nämlech esou wéi der et léiert. D'Dauer vun de Sushi-Coursen ass ëmmer plus minus 3 Stonnen an de Präis ass ëmmer d'selwecht, 55 Euro pro Persoun. Der braucht och absolut näischt matzebréngen, et ass alles sur place. Jiddwereen huet och seng Schneidplack, säi japanescht Messer an seng Rull mat an jiddwereen mécht seng eege Sushien an dass nämlech esou wéi der et léiert. An menge Sushi-Coursen kritt der en technescht Wëssen mat op de Wee. Dat heescht déi nächste Kéier wann der Sushi iesse gitt, ier der de Sushi an d'Sojazooss tränkt oder souguer ertränkt, schmaacht der en als éischt, Kuckt wéi de Räis gemat ass, der kuckt iech en emol un an der kuckt wéi e gemat ass an eleng domadder kënnt der schonn jugéieren, ass et e gudde Sushi-Restaurant oder e schlechte Sushi-Restaurant. Der kritt och vill Saache gesot wou der net méi sollt maachen an engem Sushi-Restaurant, jiddefalls net an engem japanesche Sushi-Restaurant, well wéi ech ëmmer soen, de chinesesche Sushi-Restauranten deenen ass et egal, D'Japaner sinn ëmmer e bësse méi empfindlech op verschidde Saachen. Déi schonn e Sushi-Cours matgemat hunn, wëssen, dass et a menge Coursen verschidde Reegele ginn. An eng vun deene wichtegste Reegelen ass, Deen ze spéit kënnt, muss d'Spull man. Sou, ech hoffen, dës huet iech Loscht ginn op e Sushi-Cours. All Infoe fannt der op sushicours.lu. Bis geschwënn an engem Sushi-Cours. Ciao!